Sobat Sabit, jangan lupa ya, tonton kita di OKB. Kasih Ocit, kepo banget sih. Hai. Pelan. Aduh, cabut dulu dah. Aduh. Oke, Sobat Sabit. Sabit Masih di OKB. Ke Bekasi. Ocit kepo banget sih. Masih kita di sini. Bersama kita, saya Bang Bil. Saya Bang Bul. Kita di sini orang gila. Aduh, Bos Juragan Ocit. apa? Sungguh selalu Ayo, ayo, jalan lagi. Sa. Pelan capek. Ya, juga pelan-pelan capek. Mana belum makan. Lagi Juragan bina bina Mas. Orang mau ngasih apa? Dia ngasih kambing. Ngapain kerjaan kasih minum kagak, makan kagak. Ajan kagak. Aduh, mana bau banget dah. Mana berisik banget lagi dah. Susah amat sih. Mana juragan palanya botak. Kita dikasih makan gua kagak lah, kambing disuruh kasih makan. Kita aja belum makan, kambing suruh makan. Iya. Itu lu diem apa ngomong mulu lu kambing. Gila. Sobat Sabit, ini nak. Ya, elah berisik amat dah. Oke, Sobat Sabit. Sabit. Juragan kita nyeksa banget. Ini kambingnya nih. Emang juragan siap diangkalan emang. Ini makan nih, makan nih, makan, makan. Makan tuh. Sobat Sabit, telur kambing kecil amat. Telur, Ini apa? telur puyuh. Telur ayam. Aduh. Ini bos bener-bener nyeksa. Emang hijau. Aduh. Lu tau nggak Bul? Apa? Kita jajan kagak. Iya. Makan kagak. Makan kagak. Kita suruh makan gini rumput. Emang bener-bener juragan. Juragan emang tuh. Makan nih, jangan berisik ah. Tuh tuh tuh. Lalu kamu Tuh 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 tuh. Biarin aja juragan. Gua sumpahin, kalau dia tambah botak. Biar mungkin lengar. Sing banyak kan? Nih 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 nih. Makan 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 nih. Lah ini kok kambing bisa? Lah, kambing apa disongong amat ya? Lu mau kasih makan lu? Udah bos lu pelit, palanya botak. Ngeselin. Kurang banyak kambing ini, marah sama kita kayaknya ya. Ini sebut ke Bekasi. Kenapa? Ini nyeksa banget sih. Kejurut umpan, eh. Ha. Yang mana agak makan-makan kambing? Ya, nggak makan makan ya? Lah, udah kenyang kali ya? Iya. Iya, iya. Ini ngomong-ngomong siapa sih? Oh, terus ngomel terus. Juragan. Cengir ya. Tenang cengir. Hai. Itu namanya juragan kita yang baik. Yang baik. Yang permahani is. Iya. Jangan cengar-cengir, jangan cengar-cengir. Nih sekali lagi ngomong nih genteng nyampe nih. Ah, Juragan kita mah orangnya baik. Baik. Wah, orangnya ganteng. Ganteng banget. Ini juragan kita. Juragan, kambingnya gede-gede. Ini banyak rumputnya. Sini, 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 sini. Sini, sini. Nenteng siapa dia jadi aja? Lu yang buat tenteng. Kenapa lu nggak ngikutin gua? Aduh. Mari, mari, mari. Lu tadi ngapain? Gua lagi di situ nguping-nguping aja. Ngapain gua nguping-nguping aja di situ? Itu lagi ngepanin kambing. Kan disuruh ngumpanin kambing. Kok gua nguping-nguping aja ya? Maksud tadi gua nguping-nguping aja ngapain? Gak tahu juragan ngapain di situ. Lu, waduh, lu jangan jelek-jelekin gua ya. Udah ketemu mau gua jelek-jelekin. Kalau gua juragan lu jelek, bagus-bagusin. Ya kan? Juragan, itu ngomong ngapain juragan di situ di dalam kandang? Ah, lu aja lagi ngapain lu tadi? Ngedumel baik kerjaan lu. Lah ngepanin kambing. Iya. Gua di dalam itu lagi nyari kutu. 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 Buat siapa? Buat lo. Itu, itu, buat makan. Ya lu makan aja sendiri. Enggak apa-apa. Enggak Enggak apa-apa. enggak Yang apa-apa. penting, boleh permainan is. Iya. Bill dan Bul. Iya. Lu berdua. Orang gila. Pantas banget. Nggak. Pantas banget. Dengar, ini namanya kambing. Iya. Ini kan manfaatnya banyak. Bener. Karena gua sebagai juragan lu yang paling baik di sini. Iya. Ya, ini nanti gua jual. Rencananya gua masak sate. Sate. Nanti separuh gua mau bikin sop. Sop. Nah, lu juga nanti gua kasih. Waduh, namanya sop juga. Sop. Lu pertama gua bikin sop, Sop. Terus gua bikin sate. Sate. Itu buat gua. Iya. Nanti lu juga dapet. Sop sama Sop sate. kambing. Kotorannya. Enggak mau, enggak mau. Mau kotoran mau. Enggak mau, enggak mau. Nggak mau. Enggak. Gua mau ah. Kotoran mau enggak? Udah, yang penting OKB. OKB. Ocit kepo banget sih. Ah, buat Sobat Sabit, jangan lupa ya tonton OKB. Ocit kepo banget sih di channelnya Bang Ocit Ubur-Ubur Channel. Jangan lupa ya, ke Bekasi, Ocit kepo banget sih. Woi, Sobat Sabit, jangan lupa ya tonton kita di OKB.